Tunia hi episode 17 ana ngai chu hite. Jandi in anu apa khelin na agatongin ahile, ama jong hi ana toh toh nan atha achol lheh jenge. Alangkhat a Jihu in apu toh a video lhon lui chu ave in, ama jong hin apu hi ageldoh in apona lheh jengin, apu pa jong hin Jihu hi ageldoh in, masanga president ana poh laiya, ama hi kipah tah in aumin ahile, chupet hin phone ahungin, a secretary pa hin phone ala ahile, Jihu te inko accident thu chu aseipeh tai. Hiche chu ageldoh in ahile, apu jong hin apona lheh jengin. Junpyo hi anu koma agachen ahile, anu hin news ana ve in, news a hin a stock u akal dan le JK te toh atoh khom uva le iti alolhin diu ham ti kisu chu amu in, Junpyo koma hiche kisei nai hi ipi hi nahet nam? Ijemtia JK group te toh i relation u hi akeh popo ahile ipi ahung lhung ding nahet nam? Nikhat kah a i company stock u hi hung khesuh jeng ding ahin, napu le napa in twiulsa longa company ahin sem hi geldoh jingin lang, kilungsetna game ho pouvin hiche ho hi pailhah ding go hih in atin ahile, Jun hi agalut in, Junpyo koma potdoh in atin ahile, anu hin kasei chai naipoi. Jinga kipatna Jaekyung hi najinu ding tabanga na treat ding ahi atin, Jun hi in Junpyo koma chun potdoh loi jin atin, chuphat in Junpyo jong chu apotdoh tai. Jun hi in anu koma, kei neibolna jong phakhop set lou ham atin ahile, anu hin imachan hung kikum hih in atin, Jun hi in hotel nangaichat pet in kei neijohdoh in, tuhin investment nangaichat phatna nachapa najohdoh got ham? Adang nangaichat phat le ipi nalo ding hitam? Cha la ni bouseh nanei jin, cha dang la nanei tapon atin anu in, kabol jouse hi Junpyo dinga kabol ahi atin ahile, Jun hi hi alunghangin, keini dinga nabol ahi ti hi kon naseipeh ham? Keini dinga la nang la naum khapon atin, anu hin, tua nakipana le nanopsahna hi kon napeh nakihisah ham atin ahile, Jun hi in, hiche ho tabang hi kipana tahtah nahisah ham atin, anu in hiche ho ngaina ding chun phat kaneipon, mi vangpha nahi lam nakihetpoi atin, Jun hi in Junpyo hi donse tahih in atin ahile, anu hin, nang kikumna ding le nang lunggimna ding aumpoi tin akisenin, Jun hi in tun vang kamoh tou thimthim a kamoh vetvet lou ding ahitai atin, ama jong lunghang tah hin apotdoh tai. Jihu Art Center a chun agachen ahile, Jandi natoh chu agamudoh in, Jandi in amu phat in alungdongin ipi nahung bol ham atin, Jihu in nang la ipi nabol ong atin ahile, Jandi in aboi dungjuiya katoh ahi atin, Jihu in abon chikeiya hi nabol got ham atin, Jandi in henge kabol got ahi ati phat hin, Jihu in jong apung chu ahin kisut lhah in, aman jong Jandi chu akithopin, window ho chu athih in, Jandi in ipi nabol got ham atin lungdong tah in adongin ahile, Jihu in kei jong thilsoh theng kathem e atin, ama hin Jandi chu akithopi in na atongkhom lhon tai. Jihu aum jeh hin Jandi in jong nom asa chom lheh in, chomkhat jou hin toilet alut in ahile, Jihu in angalal phat hin phone abol ahile, aphone jong chu ala momong tapon. Chuphat in toilet sung galut ahile, toilet a chun khohelouvin ana lhu tan. Chuphat in Jihu in gangchal in apu loichal in, a in a apu lhungin, doctor pa akouvin avetsah tan. Doctor pa in atha achol val le aneh kisuh lou jeh ahin, chomkhat kichol le hung phatante atin, doctor pa jong chu apot peipei tai. Jihu Jandi koma agatouvin, ahengki a chun amai athehpeh in, akhut chu avetna ahile akisuhkhahna chu amun, masanga ama khut kisuhkhah a Jandi in atumpeh chu ageldoh in, aman jong Jandi hetlou kah chun akhut chu achop in ahile, chupet hin Junpyo agache chet in, akhut achop laitah chu agamudoh tan ahile, ama jong hi athang atom val in akhut ajil tum bet in, asunga jong lut talouvin lunghang tah hin apotdoh tan. Agari sunga atouvin akigelgel in ahile, masanga Jihu in, nang nahi jeh a kapehdoh nahin, tua vang kei jong kamo um thim lou ding ahitai ti chu ageldoh in, anu in Jandi ahousetna ho chu ageldoh in, chutengle anu in asei ho jouse chu ageldoh in ahile, ama jong hin amopoh nat in amo akatai. Jandi class a note ajih pet hin anahthi ahung potdoh in ahile, ama jong ahung pot chet hin, Junpyo step a ahung kaltou chet in Jandi amu phat chun ading den in amo vet in, Jandi in jong amu phat chun ave den in, ahivangin Junpyo hin houpi louhel in adalha peipei tan ahile, Jandi jong chu toilet a chun alheilut jel tai. Anunga Junpyo chu amo lunghan jeng tan, ima la alo thei pon alung agim lheh jenge. Jandi anaopan park a min nanga e ti jeh chun agache in ahile, Jaekyung ana hin, Jandi in, ipi lunggimna nanei ham, aboi um ham atin, Jaekyung in, Junpyo in kingai tate atin, kakipah lheh jenge, hiche jeh a chu nang koma sei ding chu kangalal ahi atin, Jandi ding chun angai ahah lheh jengin athipbeh in, Jaekyung chu la akipah keijin, Jandi koma chun kipa thu aseijin. Nang tobang loi kanei jeh a kalunggel kasei thei kakipah e atin ahile, Jandin jong amo nuisat tai. Nikhat event a hin Junpyo le Jaekyung jong chu akilhon lut lhon in ahile, Jihu in amu phat hin alung anom tapon. Junpyo in hungin che tate tin apuidoh tan, aloi ho jong hi alung anom thei tapouve. Amani umchan chu a inkote hin amuvin ahile akipah lheh jeng uve. Event kichai hin movie agave khom lhon tan ahile, Junpyo hi alung anom pon thipbeh in atouvin, movie kichai hin Jaekyung in Junpyo chu akai lele in, amanun la imacha hephalouvin akipah lheh jenge. Cable car a tou ding hin apuijin ahile Junpyo anom pon, kanom poi, nachangseh in kakitol in atin ahile, Jaekyung in det a kiche a ibola kachanga kakitol ding ham, ahiloule thil asang nakichat dan ham, namel hi la nakilom mo lheh jengin, ijemtia kalungset ne neiti popo ahile itou lou ding ahitai. Cable car itou phat le kakicha e tin hung peng hit atin ahile, Junpyo in, nang jong nou hin ipi bola hitia hi neibol ham, hungin che hite, gatou hite atin, anop ada chun cable car a chun agatoupi tan. Masanga Jandi toh achena mun ahi jeh chun ama jong thipbeh in adingin, bang chu avetna ahile amin lhon ajih chu ahin mudoh in, thipbeh a adin pet hin atouna lhon chu ahung kihot in, Jaekyung chu aman loi chalin akoi khah jeh chun Jaekyung akipah keije. Jandi achena ji muna chun ana touvin lekha ana ve in ahile, Jihu agache in, nalekha sim ipi tinam, phapha hinam atin, Jandi in kalekha sim dungjuiya medical college a kalut khah ahile, chuvang chu kidang momong ding ahitai. Ijemtia medical school kamu thei talou jongle clinic a kakithopi ding ahi atin, hiche asei phat chun Jihu jong chu athipchat tan, Jandin jong ahin kigeldoh in, nopmo asan ahivang hin, napu toh nang hi nakihoutoh thei lhon lou ham atin ahile, Jihu in, na jong kakinah kha lhon pon, akei joh hi donlou a eikoi ahi bouve atin. Jandi in ahipoi, napu jong kisihna dimset ahi bouve, nang jong angaiya nahin ngai ahi bouve atin ahile, Jihu in kei sangin thil naha hetthem joh e atin. Chupet hin Junpyo le Jaekyung akihou puma ahung phei lhon chu aja lhon tan. Jaekyung in ibola lungnom mo sesua na um ham atin ahile, Junpyo in ning kitel na um lheh jenge. Nalung alhai lou ahile, kanung jong del dada jeng tang atin, Jaekyung in, kalung agim jeh a nanung kajui hi chula. Ijemtia neilungsetna hi neihetchet sah ahile, ken jong nanung del lele tapong kating, lungningsel a kanga ding nahi atin. Junpyo in ipi bol leng nadei ham atin ahile, Jaekyung in neichom in atin, hiche asei pet hin Jihu le Jandin jong aja lhon in alungdong kei lhon e. Junpyo in lampi laitah a Jandi agachop chu ageldoh in ahile, ama jong athang atom in Jaekyung chu amo chop tan. Jihun amu phat hin Jandi chu avetsah ngam pon, akoi chah kheh in, ama hin galin ave in alung ahang lheh e. Junpyo in achop chai phat hin thipbeh in adalha tan ahile, Jaekyung in kipah tah in neingah in kilhon hite tin anung chu adel jel tai. Anung lhon in Jandin nommo asa val in alhiso in ahile, alhiso chu Jihu in nommo asa lheh kit e. Junpyo nung chu Jaekyung in adel del kit tan. Aphah phat hin akhut a tuchah kheh in, che khom hite kati neilou ham. Ibola hitia na um ham atin ahile, Junpyo in ning kitel na um e, langa khun chedoh in atin, Jaekyung in, dongma kanei phat le thil 99 bol nom kanei jin, kibol nailou a nang la naning akitel pai tan atin, Junpyo in, ken kabol nom poi, nabol khompi ding midang kihol in atin ahile, Jaekyung in, nikhat le khat khat bol hitin, ni 100 alhin phat le kingai tahtah hite atin ahile, Junpyo in, ipi ni 100 nasei ham, hiti chan chu umkhom thei dinga chu nana plan dan ham atin, Jaekyung in, tuni i first day ahi jeh hin thil ni bouseh bol hite atin ahile, Junpyo hi ada lheh jengin, ahivangin Jaekyung hin ajol jol jeng tai. Jandi teni jong ahung potdoh lhonin class a alut go lhonin, alut masang lhonin in mai a chun ading den lhon tan. Jandi in mun chom beh khat na nei puidoh thei dem atin, Jihu mumu na dinga anui vanga chu alungthim nom lou ahi. Jihu in jong vadung pang khat na hin apuidoh in, aman jong akipapa na ding hin aseijin aseipha in ahile, chupet chun agilkel jeh chun a-oi chu ahung gingin ahile, Jihu in na oi sung jong gilkel hitante atin, Jandi jong chu ahung nuidoh nana e. Chuphat in amani jong akipatdoh lhonin apotdoh lhon tai. Jaekyung in Junpyo chu restaurant neo khat na hin apuilut tan, agalut lhon ahile Jihu le Jandi jong chu ana um khachat lhonin, Jihu in Junpyo tin lungdong tah in amin chu akouvin ahile, amani jong hin Jihu teni ahin mu lhon phat hin, Jaekyung alheijel in Jandi chu agakoi chah kheh in, kihoutoh toh ibang jeng lhon e atin ahile, Junpyo jong chu umden diham che diham ti hi alung aboi kei tai. Pottery teacher nu Yunja hin class alah pet hin, Gaeul hin kot agahongin kot a chun adingin ahile, Yunja hin amu phat hin anung adal jel in, hung lut in atin agakou tan. Chuphat in Gaeul jong class a ajaovin, leiya kona thilsem dan chu akithem chuh tan ahile, ama jong hin nom asa kei je. Class kichai hin Yunja hin Gaeul chu bag khat hi apen kipa thu aseijin, Taeshi lang ho bou thanom jiu ham kati ahile, khangdong nang thanom tah nahung kakipah e atin, Gaeul jong chu amo nuijin. Yunja in pottery hi ipi tin nahung thanom ham atin ahile, Gaeul in kahet mi khat in abol jeh a kathanom ahi atin, Yunja in mi khat nati pa chu nalungset pa ham atin, Gaeul jong chu alungdong kei jin. Yunja in amapa chu nahet be nom chuteng le nabolkhom thei lhon ding nathanop jeh a chu laiya hi nathanom ahin, hitabang lunggel chu ken jong kahe e atin ahile, Gaeul in nangin jong chutabang chu nana nei thou ham atin, Yunja in amapa chu kaneo a pat kivop kahi lhonin, chapang dang ho kichepna danga akichep ma hijongle keini hi pottery kana kihilkhom ji lhon e atin, Gaeul in nadongmapa chu potter hi am atin, Yunja in henge ahi e, ahivangin ama chu kadongmapa ahipoi atin, khon khat akisemsa chu ahin ladoh in, apam lang hi ivet na hile lhou toh lou ahivanga asung lang alhou a lhou ahi. Hiche hi lungthim gil tah a kisem ahi atin, akisem dan chu aseijin ahile, Gaeul in 130 degree a kibol ahi atin, Yunja in ipi ti nahet ham atin, Gaeul in hiche thu chu kana jakhai in, nangin naseipa chu nahaimil hitam atin ahile, Yunja in ima seipon, naloipa chu khatvei hin puijin kamu nom e atin, Gaeul in jong kipah tah in henge atitai. Jan hin Yijung a studio a agache in, room light chu agavah ahile, apa le numei khat hi ana um in, numeinu chu akiphalam in ama jong apotdoh tai. Yijung hin apa umchan hi alunghanpi lheh jengin, ama jong apa koma chun agachen. Chulai mun hi ka studio ahin, nabol nom ahile mun dang khat a gabol in atin ahile, apa in nangin jong kei bolbol nabol in, hijeh chun ithilbol lhon na hin kijatopi cheh hite atin ahile, Yijung in hitia hi naum ding peh ahile lai mun jong hi kadalhah ding ahitai, mun choma kache ding ahi atin, apa in chuchu nabol thei lou ding ahi. Chedoh ding ahile kei joh chedoh nang kate atin, Yijung in ibola hitia hinkho naman ham atin, apa hin ka boring jeh a hitia um kahin, hin jong hi a boring lheh jenge atin ahile, Yijung in second khat beh jong hi hinkho phatah a naman thei lou ham atin, phatah a hinkho man theina dinga numei hi ihinkho a khatvei bou hung ji ahin, hiche chance chu khatvei ilhaso ahile avelin ahung kit ji tapoi. Numei dang ho hi akibang bep ngen ahiuve. Ikibol jouse hi akanna khatcha aumpoi atin, Yijung in kanu chunga nana gilou lheh jenge atin ahile, apa hin chujeh a kahinkho achegang ding kadeijin, ahivangin kadei bang tah hin imacha lah ahithei pon. Ipi bola iphung minu hi nang nakipehson a, nang hi mi upa nahi thei ham? Ajeh chu nangin kei nakilo pen ahin, nahaimil lou ding khat chu ihinkho sunga hi khatvei bou thilpha hi hung lhung ji ahi atin, ama jong hi khohsah lou tah hin apotdoh tan ahile, anunga hin Yijung hi alung ahang lheh jengin, apa don wine bottle chu alan tolse nan anei tai. Junpyo holoi jong alungdon man uvin atou khom tauvin, Jihu in Jandi nopmo sah ding chu agel gel e. Junpyo jong paolou helin thipbeh cha in atouvin, staff nu chun aneh diu chu ahin choidoh peh tauve. Jandi akihei lele banga thil khat kitah amudoh in, avet na hile Jumbo noodles minute 20 kah a numei ne chai um ahile coupon 50 kipe ding ahi ti amudoh in ahile ama jong ahung khu in, Jaekyung hi alungdong in avet na hile aman jong amu phat in staff nu koma, hilai a kitah khu atahtah ham atin, staff nu in henge ahivanga thil hahsa tah ahin, ole na try nom ham ati tan ahile, Jaekyung in ajou penpen in coupon 50 free a amu ding dan ham atin, staff nu hin henge, kon nabol ding u ham atin, Jaekyung in akhut atungin keiman bol nang kate atin, Jandi koma nang jong napan nom am atin ahile, Jandi chun imacha asei pon. Jaekyung in akhoh poi, keiman nahin jopeh nang kate atin ahile, Junpyo in hijat khu nechai dinga nakigel mong mong hinam atin, Jaekyung in kajo ahile ka wish thum neisuhbulhit peh diu ahi atin ahile, Jihu in henge ati tan. Jaekyung in kipan taute tin athanom lheh jenge. Lheng dimset hin ahin tunpeh tauvin, staff nu jong chun time aset tan, ama jong chun noodles chu ane loi loi jeng tan ahile, aphat kichai masangin lheng dimset chu ane chai tan, aloite ho jong hi alungdong thei lheh jeng uve. Coupon amu ho chu khat khat in asimin, asim chai phat hin Jandi koma present kabol nahi tin apetai. Jihu koma ka wish tua hi neisuhbulhit peh ding u ahi atin, Junpyo in ipi wish nasei ham atin ahile, Jaekyung in ili uva trip a iche khom ding u, couple ni double date na iche ding u ahi atin, Jandi le Jihu jong chu atem tan, chujong chu keiho resort a iche ding u ahi atin ahile, Junpyo in double date chu katha anom poi atin, Jaekyung in na wish kabolpeh ding nahi neiti hilou ham atin, Jandi koma nahung ding hina chuna atin ahile, Jandi in jong imacha asei pon. Junpyo in ipi ahilou lou nasei ham, thil hijat jat pi chu numei hijat na neh chai kei tin aphoh in, phun nei nui chun apotdoh tan. Jaekyung in Jandi chu che ding hin ajol jol tai. Yi Jung hi a studio sunga achangseh in akigel gel in alhi suh suh tan. Aneo laiya table noiya kicha tah a aum pet hin, aloinu Eunja chu agache in, nanu athi ding dana nagel a kicha tah a na um ham, imacha ti ponte, nanu thi ponte atin. Chupet hin a upa hin Yi Jung hi hoiya na um ham tin ahin kouvin ahile, Eunja in na upan nahin kouve tin apotdoh got na hile, Yi Jung hi anom poi. Hiche chu ageldoh in ahile, ama jong hi alha ase val in alhi suh suh jengin, hi khat akoi chu ahin ladoh in, phat chesa chu ageldoh in alhi suh suh tan. Eunja phei chu akikhap in, ipi ti nahin holdoh ham atin ahile, Eunja in, hoilai a um jongle chun na umna kahet ahi atin, Yi Jung in ka imut lhah tah a nei dalhah lou ding ahi atin, ama jong akilhim in a imu tai. Hiche ho chu ageldoh in ahile, ama jong hi alhase val in, akoma hi Eunja tou dan hin amitlha in amu in, kahung imut thei ding ham atin ahile, Eunja in jong henge atin, chuphat in ama jong aphei chung kikhap dan khun touna chunga chun a imu in, Eunja chu ageldoh in alhi suh suh tan, alhi soh pum pum chun akilhim lhim in ahile ana imudoh tai. Jingkah hin Junpyo breakfast ne ding ahung potdoh in ahile, Jaekyung ana um in, tu jingkah tah ipi nahung bol ham atin ahile, anu hin, iji ding hitia chu thu kidong ding ham atin, Jaekyung in akhoh poi, angaina kalah ahitai atin ahile, Junpyo in, imacha tilou khat angol nei sodoh gotai atin, anu hin chijeh a chu phatah a kikhou khat numei chu ajat chom e kati chu la atin, Jaekyung koma naphatna hi suma jong choh jou chi ahipoi atin ahile, Jaekyung in, mi genthei tah khat loi kanei jin, ama chun complain bol lou helin toh thei thei atong ji e atin Jandi aseina ahi. Hitabang loi anei hi Junpyo nu alungdong kei jin, Jandi asei ahi het jeh chun Junpyo in gangtah in apuidoh tai. Amaho li jong trip a chun ache tauvin, hotel khat na hin agache uvin, Jaekyung in a room ding u chu book abol tai. Ama le Jandi hi room khat na aum khom lhonin, khotjem khat ni ahin ladoh in, hiche hi Junpyo in adei dim na baha atin, akhotjem chu Jandi achoisah in, ama ading pa chu aladoh in akibu tan. Junpyo hi keia ding kahisah nom mong mong in chijeh ahi, Khojem a jong hi kamin lhon kajihsah ahi. Hiche kajihsah pet dang chu hiding mong mong hinam tin kagel gel jenge atin, Jandi in gangchel in Khojem chu abom a anung het tai. Khat teni hin la neh ding asem lhon tan, chomkhat jou hin Jaekyung teni jong chu ahung potdoh lhon in, Jaekyung in Junpyo sem chu aneh in ahile, aneh thei sem chu adumo lheh jengin, Jihu in ama sem chu Jandi anehsah tai. Jaekyung in hotel te chu dinner neihin sempeh uvin tin phone abol in, ahin sempeh phat uvin amahon jong ahin ne tauve. Jaekyung in Jandi koma ha ne in ne in ati tai. An aneh chai phat u hin Jandi jong mun khat na hin achangseh in atouvin, Junpyo in khi apeh pen chu aveve in ahile, alhapil kha in twi lah a chun akile lut tan. Atwi jap theilou lam chu hetalouvin akhi a-it jeh chun twi a chun agalut in khi chu agahol in ahile, ahin mudoh tan, ahivangin akhut nat jeh chun ahung potdoh thei tapon, akhi lut ding phat hin Junpyo hi agalhei lut jel in Jandi chu agahuhdoh tai. Twi ajap theilou jeh ahi, ama hin training hatah a ana lah dan ahi. Jandi chu akou kouvin ahile, Jandi chun kho ahepon. Chomkhat jouvin twi chu ahin thaldoh in kho ahin het avet ahile, ahuhdoh chu Junpyo joh ana hi in, lungdong tah in, twi najap theilou hilou ham atin, Junpyo in, tun kajap thei tai atin, aman jong apom in a room langa ding chun ahin pom phei tan ahile, Jihu teni in ahin dallut pai lhon in, Jaekyung in ipi ti ham atin, Junpyo in athu chu asei jeh in imacha ati tapoi atin ahile, Jihu in keiman boipi tang kate atin, Jaekyung in apha jenge a room a kichol hen ati phat hin, Junpyo in tol a chun akoi lha in ahile, Jihu agache in, Jandi chu akhut a agakai thouvin, aman jong a room a ding chun apui phei tai. Junpyo in aveve in ahile, Jaekyung hin agingmo thim in naphat hinam atin, Junpyo in imacha kati poi atin, lungnommo tah khun alut tan. Jaekyung in tol a khi chu ahin mudoh tan, akhi chu alan ave in ahile, anunga chun JJ kiti kijih ahin mudoh e. Jandi a-oldom phat hin ahung potdoh in ahile, Jihu ana um in, naphat hitam atin, Jandi in henge, twi kajap theilou lam kana kiheimil ahitai. Kathil khat kahin kidalhah in, hiche chu gakilah in kating, hung kile pai in kate atin, ama hi akhi hol a hi che gu ahi. Junpyo hi achangin twi lah a chun atouvin akigel gel in, Jihu in Jandi apuilut chu ageldoh in ahile, athang atom val in twi lah a chu abeng jeng tan. Chupet hin Jaekyung hin ahin mu phat hin ama jong agache suh in, twi lah a chun agalut in Junpyo koma chun agache in ahile, Junpyo achedoh got phat hin anung la pat hin akoi chah khe in, chulai pet tah hin Jandi in ahung mudoh chet e. Tunia episode 17 isei u hichan hin ana chai taute.